Będzie urlop, jeśli nie. Przytrafiło mi się to wszystko, jak jest baką we werku. Byłek ci już na isto festelnie usiotany, byłek blank up, a ile berka już ci też tej mojej roboty nie poradzili ścimać. Uzdałek, co wezna się jakiś urlop, ale wymiarkowałek, co wszystko, co mi się przynależało, już wykorzystał i blank do ostatka wybrałem. Coś mi się zdoi, że bali mu miejsce jeden dzień, albo i dwa na ibrych u dyrektora wybrane. Pomyślałek, co najgipci uda mi się szefa zbałamuncić, kiedy zbajstliwe coś ich takiego głupiego i ptowatego, i że on napocznie się nade mną lutować i będzie miał dla mnie smiłowanie. No bo przeca je, że usiotany jasnodziosku przerobiony i napoczyną mi odbijać, na to poczyną mi prać na dekel. Przeca to takie same życie. Następnego dnia przyszedł do roboty, ziebko zawczas, podziwałek się tak na obkoło, badnąłek tu i tam. Odbiłek się od dylinów i we łokam grzyku pofurgnąłek jak ptokku królowrowi. Chyciłek ci się go sztram, wisza tam tak na wierchu przy gipsdece, wlazuje rań do tej izby jeden mój kamrat, który siedział zawdy kole mnie we biurze, wyprościł się, ozdziawił gamba, kej kuknął na mnie, hopie, może drewniany weźrok, albo co, tak się myśla. Trzym pychol szeptłem ci ku niemu konspiracyjnie, żna ci piźnionego głupieloka, bo chciałbych pora frajnych dni erbnąć. Markieruję ci teroski funcla, markujesz, i że ja jest funcla, tak teroski robia. Po ranoście minutków niskorzy wlazuje szef, mój dyrektor, już odszwelił od samego proga bucy takim grubym sznaps barytonem i pytał się mnie, co ja też tam robię na wierchu pod samiuśką gipsdeką. Jo, panie dyrektorze, jo jest funcla, jo jest tako gryfno byrgna, zapisknąłek blank cichuśko z wierchu. No cożeś ty, Ojgin, pofyrtało ci się coś ich we Filipie, weź się poradni frajnego, niech ci ta twoja palica dziebko przyjdzie dosia, oddychnij siedeczko w doma przy twojej starej, niech cię wyfrejguje, że przyjdziesz dosia. Wdzięcznie sfurgnąłek z wierchu na dyliny, wartko napoczynął się pakować. Tela, co kątem oka widzę, że mój biurowy kamrat też, ale jeszcze moc gipci, napoczynał się pakować, zbierał papiery. Dyrektor zdziebko znerwowanym pytał się tego mojego kamrata. A ty giździe kaj do secki? A no ja też pędaluję do domu, nie byda sam przeca są po czmoku siedział, prawda? Berą Ojgin z pnioków.